Yo nunca creí que el amor propio fuera un crimen en esta tierra de olivos y secretos, hasta que esa noche en Murcia, con los quintillizos gimoteando como almas perdidas, mi jefe me pilló con el corazón al descubierto. Enrique, el intocable millonario de ojos como el mar de la costa cálida, irrumpió en la nursery y vio no solo mi cuerpo exhausto en el suelo, sino el teléfono abierto en una foto de dos hombres besándose, mi pecado, mi verdad. Lo que hizo después no fue piedad, fue una bomba que voló en pedazos mi armadura y la suya, dejando solo cenizas y un anhelo que ninguno de los dos podía ignorar. El aire olía a sal y a tormenta lejana cuando entré en la mansión de Enrique por primera vez, hace 2 años. Murcia, con su calor pegajoso que se cuela por las rendijas de las persianas, siempre ha sido un horno para los secretos como el mío. Yo, Tomás, 28 años, huérfano de un padre que me enseñó a callar y una madre que rezaba por mi la salvación en la catedral de la capital, había llegado a esta ciudad huyendo de Madrid, donde las luces de Chueca me quemaban demasiado cerca. No buscaba amor, solo un techo y un sueldo que pagara las facturas. El anuncio era simple, niñero para quintillizos. Experiencia indispensable. Vivienda incluida. Enrique lo había colgado en una agencia local, desesperado tras la muerte de su esposa en el parto. 5 niños idénticos, nacidos prematuramente en el Hospital Virgen de la Rixaca, con pulmones frágiles y ojos que reflejaban el vacío de su padre. Enrique era un enigma envuelto en trajes a medida. Alto, con la piel bronceada por las reuniones en las playas de La Manga, dirigía una cadena de exportadoras de frutas que hacía de Murcia el pulmón agro de España. «Eres perfecto», me dijo en la entrevista, su voz grave como el rumor de las palmeras en el jardín de Floridablanca. No era solo por mi currículum, años cuidando niños en orfanatos madrileños, sino por algo en mis ojos, una quietud que él necesitaba. O eso creí. Desde el principio, la casa era un laberinto de mármol y silencio, salones con vistas al Segura, donde el río serpenteaba como una vena plateada bajo el puente viejo, y habitaciones infantiles pintadas de azul cielo, como si el color pudiera ahuyentar las sombras de la pérdida. Los quintillizos, Miguel, Javier, Pablo, Luis y Andrés, eran mi salvación y mi cadena. Al nacer, pesaban menos que un racimo de uvas moscatel, y yo pasaba noches enteras meciéndolos en hamacas tejidas a mano, cantando coplas murcianas que mi abuela me había legado. ¡Ay, mi Murcia, tan chula y tan salá! Enrique trabajaba 16 horas al día, volando a Valencia o Alicante para negociar cargamentos de limones y naranjas, dejando la mansión en manos de una ama de llaves viuda que me lanzaba miradas suspicaces, como si oliera el pecado en mi colonia barata. «Eres demasiado guapo para este trabajo, chico», me soltó una vez, mientras pelaba patatas en la cocina. Yo sonreí, pero por dentro se me retorció el estómago. En Murcia, la belleza masculina no se discute, se esconde. Mi secreto no era solo la orientación, gay desde que a los 15 besé a un chico en las traseras de la huerta de mi pueblo natal, cerca de Totana, sino la soledad que lo alimentaba. No había salidas a bares en el centro, ni apps que parpadearan en mi teléfono durante las siestas de los niños. Solo noches en mi cuarto, un cuartito adyacente a la nursery con una cama estrecha y vistas a un limonero que goteaba savia como lágrimas. Pensaba en Javier, mi ex de Madrid, con su risa ronca y sus manos que sabían mapear mi cuerpo como un cartógrafo loco. Pero Javier se había ido, casado con una mujer por presión familiar, dejándome con un vacío que llenaba con los llantos sincronizados de los quintillizos. Ellos eran mi ancla, 5 caras idénticas, con rizos negros como los de su madre, que me miraban como si yo fuera el único faro en su tormenta. Enrique y yo bailábamos un tango invisible. Al principio, eran roces accidentales, su mano en mi hombro al pasar el café por las mañanas, fuerte y cálida como el sol de mediodía, o las charlas fugaces en el porche, donde el humo de su puro se mezclaba con el aroma de jazmín del jardín. «Eres el único que los hace reír de verdad, Tomás», me dijo una vez, con los ojos vidriosos tras una botella de vino de Jumilla. Yo asentí, tragando el nudo en la garganta, porque en esos momentos, su vulnerabilidad me hacía soñar con imposibles. Él, viudo a los 35, cargando el peso de un imperio familiar que databa de la posguerra, cuando su abuelo traficaba tomates en el mercado de Verónicas. «La gente espera que sea de hierro», confesó, mirando el horizonte donde el sol se hundía en el mar. Yo quería decirle que no lo era, que bajo esa coraza había un hombre que anhelaba toque humano, pero me callé. En Murcia, los hombres no hablan de debilidades, las entierran bajo capas de machismo heredado.
La rutina se volvió un pulso constante, despertares a las 5 con los primeros bajidos, baños en la tina de porcelana donde salpicaban agua como lluvia murciana, y tardes en el parque de la Alameda de la Aguilera, empujando el carrito quíntuple bajo las sombras de los plátanos. La sociedad nos observaba, vecinos chismosos en las plazas, madres con pañuelos que susurraban pobrecitos, sin madre, pero yo era invisible, el chico de los niños. Solo una vez, en una fiesta parroquial en la Semana Santa, un borracho me acorraló cerca de la procesión del Paso Azul. ¿Eres maricón o qué, con esa forma de caminar? Reí, pero el golpe me dejó moretones en el alma. Regresé a casa y me miré en el espejo del baño, ojos castaños hundidos, barba incipiente que no ocultaba el temblor de labios. ¿Cuánto tiempo más podía fingir? Enrique notaba las grietas, aunque no las nombrara. Una noche, tras un viaje a Barcelona, llegó con regalos, un reloj para mí, grabado con "Gracias por ser familia". Lo abrí con manos temblorosas, y él se quedó mirándome, demasiado cerca, su aliento oliendo a anís. No sé qué haría sin ti, murmuró. Mi corazón latió como un tambor en las fiestas de cartagineses y romanos. Quise inclinarme, rozar sus labios con los míos, confesar que en sueños lo imaginaba desnudo bajo las sábanas de lino egipcio. Pero retrocedí, alegando que los niños despertaban. Esa noche, solo en mi cama, me toqué pensando en él, culpándome por profanar el santuario de su duelo. La presión crecía como la marea en el Mar Menor. Mi familia, allá en el interior, llamaba cada domingo. Mi hermana, casada con un agricultor de almendros, me pinchaba con "me encuentra una novia, Tomás, no seas tonto". Mi madre, devota de la Virgen de la Fuensanta, enviaba rosarios por correo, adjuntando notas: "Dios te perdonará si luchas". Yo respondía con mentiras piadosas, fotos de los quintillizos que editaba para parecer más normal. ¿Y Enrique? Enrique se volvía más distante, enterrado en juntas con inversores que lo presionaban por un heredero decente. Una vez, lo oí en el estudio, gritando por teléfono: "No soy una máquina de parir, joder. Mis hijos son suficientes". Colgó y salió al jardín, rompiendo un jarrón de cerámica talaverana. Yo limpié los pedazos en silencio, deseando ser yo el que se rompiera a sus pies. Los niños crecían, y con ellos, mi agotamiento. A los 2 años, gateaban como huracanes diminutos, exigiendo atención constante. Dormía 4 horas por noche, viviendo de café solo y sueños fragmentados. Enrique, en su culpa, me ofrecía bonos: "Tómate un día libre". ¿Pero para qué? ¿Ir a un bar gay en el polígono industrial, donde los tipos casados buscaban escapes rápidos? No. Prefería quedarme, oliendo su colonia en las camisas que lavaba, imaginando escenarios imposibles donde él me besaba en la cocina, con el vapor de la paella subiendo como niebla. La Vic ACH se acumulaba en detalles pequeños pero afilados. La ama de llaves, Rosa, me dejaba platos sucios adrede, murmurando: "demasiado blando para hombres". En el supermercado de Nueva Condomina, cajeras me miraban de reojo cuando pagaba con la tarjeta de Enrique. Y él, sin saberlo, me hería con inocencia: "Deberías salir más, conocer chicas". Cada palabra era un cuchillo en la carne, recordándome mi invisibilidad. Aguantaba porque los quintillizos me necesitaban, Miguel con su asma, Javier con sus terrores nocturnos, y porque en el fondo, amaba a su padre más de lo que odiaba mi propia jaula. Una tarde de agosto, el calor era un horno vivo. Los niños jugaban en la piscina infantil, salpicando agua clorada que brillaba como diamantes bajo el sol implacable. Enrique llegó temprano de una reunión en el ayuntamiento, sudado y con la camisa desabotonada, revelando un pecho velludo que me hizo tragar saliva. «Vamos a bañarnos todos», propuso, quitándose los zapatos. Por un momento, fue idílico: risas, chapoteos, su mano guiando la mía para sostener a Pablo. Pero entonces, Andrés se ahogó en un berrinche, tragando agua, y el pánico nos invadió. Lo saqué, tosiendo, y Enrique me abrazó en un impulso, su cuerpo contra el mío, mojado y tembloroso. «Gracias, Tomás. Eres mi salvavidas». Me soltó demasiado pronto, pero el contacto quemó como brasa. Esa noche, solo, busqué consuelo en mi teléfono, abrí la galería, fotos de Javier y yo en la Gran Vía, besándonos bajo la lluvia. Lágrimas cayeron, y juré que era la última vez. Pero el destino, caprichoso como las procesiones de Murcia, tenía otros planes.
La tormenta llegó como un ladrón en la noche del viernes, 16 de octubre. El viento del levante azotaba las persianas de la mansión, haciendo que el limonero del jardín se doblara como un penitente en Semana Santa. Los quintillizos, inquietos por el trueno, se negaban a dormir en sus cunas. Miguel lloraba por su pulmón sensible, Javier se acurrucaba en mi regazo farfullando Papá Tom, y los otros tres se unían en un coro que perforaba el alma. Enrique estaba en Valencia, en una cena con proveedores, programado para volver al amanecer. Cuídalos como a mí, me había dicho antes de irse, su mano en mi nuca un segundo de más. Eran las 3 de la mañana cuando el agotamiento me venció. Habíamos intentado todo, nanas en dialecto panocho, biberones calientes de leche de cabra de las huertas de Sangonera. Nada. Al final, extendí mantas en el suelo de la nursery, madera de roble pulida que crujía bajo mi peso, y me tumbé con ellos. 5 cuerpecitos calientes contra mi pecho, sus respiraciones sincronizadas como olas en la playa de Calblanque. Olía a talco y a sudor infantil, un bálsamo contra mi tormenta interna. El teléfono se me resbaló de la mano, cayendo abierto sobre la manta. La pantalla iluminaba la foto, Javier y yo, en un abrazo que no dejaba dudas. No lo cerré. Cerré los ojos, y el mundo se disolvió en negro. Desperté con un portazo lejano y pasos pesados en el pasillo. La tormenta había amainado, dejando un goteo persistente en los canalones. Enrique. De vuelta antes de lo previsto, quizás huyendo de la cena por el mal tiempo. Su silueta se recortó en la puerta de la nursery, backlit por la luz del corredor. Tomás, ¿están bien? Su voz era ronca, preocupada. No esperó respuesta, entró, y el haz de su linterna del móvil barrió la habitación como un foco policial. Se congeló. Yo, semidesnudo en boxers, rodeado de sus hijos dormidos como angelitos en un pesebre profano. Y el teléfono, traicionero, proyectando la imagen en la penumbra, 2 hombres, labios unidos, manos entrelazadas. El silencio fue un abismo. Sentí su mirada como un hierro candente en la piel. Dios mío, susurró, no en horror, sino en algo peor, comprensión. Se arrodilló despacio, apartando a Luis con gentileza para no despertarlo, y recogió el aparato. Lo miró de verdad, y cuando alzó los ojos hacia mí, había una grieta en su armadura, un temblor en la mandíbula que nunca le había visto. Tomás. ¿Esto eres tú? No era acusación, era súplica. Me incorporé, cubriéndome con la manta como si pudiera ocultar el alma. Los niños se removieron, pero no despertaron. Mi voz salió en un hilo, sí. Soy yo. Siempre lo he sido. Esperé el estallido, el despido, el escándalo, el fuera de mi casa, pervertido, que Murcia me había enseñado a temer. En cambio, se sentó a mi lado, el teléfono aún en la mano, y lo apagó con un pulgar tembloroso. ¿Por qué no me lo dijiste? No era pregunta, era lamento. Las palabras brotaron entonces, un torrente que había deñado durante años. Le hablé de Madrid, de Javier que me dejó por una vida abnormal, de las noches en que me masturbaba pensando en él mientras mecía a sus hijos. Le hablé de la soledad que me carcomía, de cómo su toque accidental me encendía como pólvora, de cómo lo amaba en silencio, sacrificando mi verdad por su estabilidad. Él escuchaba, inmóvil, con los quintillizos entre nosotros como testigos mudos. Cuando terminé, el alba teñía las cortinas de rosa, y el primer canto de un mirlo rompió el silencio. Enrique no me despidió. Se levantó, me tendió la mano y me ayudó a poner a los niños en sus cunas. Sus dedos rozaron los míos, eléctricos. Duerme, murmuró. Hablaremos al despertar. Salió, pero no antes de que viera las lágrimas en sus ojos, lágrimas por mí, o por él, o por el abismo que acababa de abrirse. Desperté a mediodía, con el sol filtrándose como miel por las persianas. La casa estaba en calma, rosa en el mercado de Santo Domingo. Bajé a la cocina, descalzo, y allí estaba él, Enrique, con una camiseta vieja y pantalones de chándal, removiendo huevos en una sartén. Parecía otro hombre, vulnerable, con ojeras que lo humanizaban. Siéntate, dijo, sirviéndome un plato. Comimos en silencio, el tintineo de los cubiertos como un reloj contando el fin del mundo. Mi esposa lo sabía, confesó de pronto, cortando el pan con un cuchillo que temblaba. De ti, quiero decir.
No al principio, pero después. Me lo dijo una vez, en la cama, riendo, cuidado con Tomás, Enrique, te va a robar el corazón. Se rió, amargo, y el sonido me rompió. Carmen, su esposa, había muerto sabiendo mi secreto, y yo ni lo sospechaba. Ella era así, libre, como las mujeres de aquí, que bailan en las bodas huertanas sin pudor. Hizo una pausa, mirando por la ventana al Segura, que brillaba como un espejo roto. Después de ella, me cerré. Pensé que el amor era un lujo que no merecía. Pero tú. Tú has sido mi luz estos años, Tomás. Y yo, ciego. No sé quién se movió primero. Quizás yo, atraído por su confesión como una polilla a la llama. O él, cansado de fingir. Nuestros labios se encontraron sobre la mesa, torpes al principio, como dos hombres que aprenden a nadar en mar abierto. Sabía a café y a sal, a tormenta pasada. Sus manos en mi nuca, urgentes, y las mías en su pecho, sintiendo el latido desbocado. Nos separamos jadeantes, con los huevos enfriándose olvidados. Esto es una locura, susurró, pero no se apartó. En Murcia, la gente habla. Mi familia, el negocio. Lo silencié con un dedo en los labios. Que hablen. He callado demasiado. Por primera vez, sentí el poder de mi verdad, no como una carga, sino como una espada. Esa tarde, con los niños durmiendo la siesta, exploramos lo que habíamos negado. En su habitación, con vistas al jardín donde las naranjas maduraban como promesas, nos desnudamos con reverencia. Su cuerpo era un mapa de cicatrices invisibles, la pérdida, el duelo, el peso de ser el millonario. El mío, marcado por años de ocultamiento, pecas como constelaciones en la espalda. Nos amamos despacio, con la urgencia de quien ha esperado una vida entera. Sus gemidos eran susurros en panocho, ay, mi amor, y los míos, plegarias laicas. Cuando terminamos, entrelazados en sábanas revueltas, el mundo fuera parecía lejano, un Murcia de prejuicios que no nos alcanzaría. Pero la realidad es un perro fiel que muerde. Al día siguiente, Rosa regresó del mercado con bolsas de productos frescos del mercado de Verónicas, tomates de la huerta, aceitunas de Cieza. Nos encontró en la cocina, yo con la camisa de Enrique mal abotonada, él con una sonrisa que no cabía en la cara, y su rostro se endureció como la piedra del castillo de Monteagudo. Virgen Santa, exclamó, santiguándose. Esto es un escándalo. Dejó caer una bolsa, tomates rodando por el suelo como sangre. Enrique se interpuso, sereno pero firme. Rosa, llevas con nosotros desde que nacieron. Eres familia. Pero si no puedes aceptarlo, la puerta está abierta. Ella balbuceó excusas, la iglesia, los vecinos, qué dirá la gente en las misas de la parroquia, pero sus ojos traicionaban el miedo, no el odio. Al final, recogió su bolso y se fue, murmurando promesas de silencio. La casa se sintió más grande, más vacía, pero también más nuestra. Los días siguientes fueron un torbellino de euforia y temor. Murcia, con su ritmo pausado de siestas y terrazas en la Plaza de las Flores, no perdona los secretos expuestos. Enrique canceló reuniones, delegando en su socio de Orihuela, y nos refugiamos en la mansión como náufragos en una isla privada. Paseábamos por el jardín al atardecer, con los quintillizos en un carrito doble, dos en cada uno, alternando para no cansarlos, hablando de todo y de nada. Me contó de su infancia en un cortijo cerca de Lorca, donde su padre lo azotaba por llorar tras la muerte de un perro, inculcándole que los hombres no sangran. Yo le hablé de mi primer beso robado en las fiestas de la vendimia de Jumilla, con un chico que olía a mosto y desapareció al amanecer. El sexo era un redescubrimiento, mañanas en la ducha, con el vapor empañando los azulejos andaluces que Carmen había elegido, noches en el salón, con una película olvidada en la tele y los niños dormidos arriba. Enrique era tierno pero voraz, sus manos explorando como si temiera que yo evaporara. Eres real, me decía, trazando mis costillas con los dedos. Yo reía, pero por dentro, el pánico acechaba. ¿Cuánto duraría? ¿Un mes, hasta que el negocio lo reclamara y el mundo nos juzgara? La grieta se abrió con una llamada. Su hermana, Isabel, desde Alicante, Enrique, Rosa ha hablado. Dice que estás con el niñero. ¿Qué es? Ya sabes. Su voz era un siseo venenoso,
teñido de la hipocresía de las familias murcianas que rezan en público y pecan en privado. Él colgó sin explicaciones, pero vi la duda en sus ojos, el imperio, los contratos con exportadores conservadores que veían el matrimonio gay como una plaga importada de Europa. No les debo nada, gruñó, pero esa noche durmió agitado, soñando con fantasmas. Yo, meanwhile, reviví mis demonios. Mi madre llamó esa misma semana, alertada por chismes que volaban como mosquitos en el Mar Menor. Tomás, ¿es verdad lo que dicen? ¿Estás con un hombre casado? Virgen de los remedios, protégeme de esta vergüenza. Colgué, bloqueándola, pero el veneno se filtró. Salí al porche, fumando un cigarro robado de su paquete, mirando las luces de la ciudad que parpadeaban como ojos acusadores. ¿Valía la pena? Los quintillizos, ajenos, jugaban a mis pies con bloques de madera tallada en mula, riendo con esa inocencia que me había salvado tantas veces. Enrique me encontró allí, envuelto en una manta contra el fresco otoñal. Se sentó a mi lado, su rodilla rozando la mía. No te dejaré ir, juró, besándome la sien. Pero tengo que protegernos. Al día siguiente, contrató a una nueva niñera, una mujer de Yecla, viuda y discreta, para ayudar, pero en realidad para desviar sospechas. Yo acepté, aunque dolía, de cuidador indispensable a amante oculto. La mansión se convirtió en un escenario doble, días de rutina familiar, con ella batiendo tortillas en la cocina, y noches robadas, donde Enrique me tomaba contra la pared del estudio, mordiendo mi hombro para ahogar gemidos. El turning point llegó en Navidad, cuando Murcia se viste de luces y belenes en cada plaza. La familia de Enrique insistió en la cena, tíos de Torre Pacheco, primos de Águilas, todos con sonrisas falsas y vinos de Yecla fluyendo como ríos. Trae a los niños, ordenó Isabel por teléfono, su tono de generala. Enrique cedió, y yo fui como el niñero leal, invisible otra vez. La casa de los abuelos, un chalet en las afueras con vistas al Cabezo de la Plata, olía a leña y a cordero asado. Los quintillizos correteaban entre regalos, envueltos en papeles chillones, mientras los adultos charlaban de cosechas y política. Ese Sánchez nos arruina con sus leyes de maricones, soltó un tío, y todos rieron. Yo servía vino, sonriendo como un idiota, hasta que Isabel me acorraló en la cocina. Sé lo tuyo con mi hermano, siseó, su aliento anís. Si lo arruinas, te mato. Sus ojos eran dagas, forjadas en la forja del honor familiar. Salí tambaleante, buscando aire en el jardín nevado de escarcha, raro en Murcia, pero el invierno había sido cruel. Enrique me siguió, cerrando la puerta tras de sí. Ignórala, dijo, pero su voz temblaba. Nos besamos allí, bajo un limonero desnudo, desesperados, con el riesgo de ser vistos. Sus manos bajaron a mi cintura, y por un segundo, olvidamos el mundo. Pero el mundo no olvida. 2 semanas después, un escándalo estalló en el periódico local, La Verdad, millonario murciano en lío amoroso con empleado, escándalo o libertad. Alguien, Rosa, quizás, o un sirviente pagado, había filtrado fotos borrosas, nosotros en el porche, abrazados al atardecer. Las redes ardieron, comentarios homofóbicos de foros conservadores, apoyo tibio de colectivos LGTB en Cartagena. Enrique recibió llamadas de inversores, cuida tu imagen, o perdemos contratos. Se encerró en el estudio, bebiendo whisky de una botella de la bodega familiar. Yo toqué fondo esa noche. Solo en la nursery, con los niños dormidos, me miré en el espejo, ojeras profundas, labios hinchados de besos no correspondidos del todo. ¿Era esto amor, o solo una rebelión contra su duelo? Lloré en silencio, el cuerpo sacudido como un olivo en vendaval. Cuando Enrique entró, me encontró acurrucado en el suelo, de nuevo, ironía cruel, con un quintillizo en brazos como escudo. Lo siento, sollocé. Te estoy destruyendo. Él se arrodilló, tomándome la cara en sus manos ásperas de tanto firmar papeles. No. Me estás salvando. Pero sus ojos decían otra cosa, el precio era demasiado alto. La presión se convirtió en un yugo invisible. Murcia, que en primavera estalla en flores de romero y albahaca, se sentía ahora como una trampa de espinos. Enrique se volvió distante, mañanas de besos robados se convirtieron en roces fríos, noches de pasión en excusas de cansancio. Es temporal, prometía, pero yo veía las facturas acumulándose en su escritorio,
contratos cancelados por razones éticas, y el peso lo hundía. Yo cuidaba a los niños con una sonrisa pintada, pero por dentro, la duda me roía, ¿era yo el villano en su tragedia? Una mañana de febrero, bajo un sol pálido que lamía las murallas del Carmen, recibí una carta. Mi madre, en caligrafía temblorosa: hijo, el pueblo habla. Vuelve a casa, deja esa vida de pecado. Dios te espera en la ermita de la Fuensanta. La quemé en el fregadero, pero las cenizas se pegaron a mi piel como culpa. Salí con los quintillizos al malecón del río, donde familias paseaban con churros de la feria de Murcia aún en la memoria. Un grupo de abuelas me miró de reojo, susurrando: el maricón del millonario. Miguel, sintiendo mi tensión, me tiró del pantalón. Papá Tom, ¿triste? Lo abracé, lágrimas calientes en sus rizos. No, mi sol. Solo cansado. Enrique lo notó esa noche. Cenamos en la terraza, con velas parpadeando como estrellas caídas, y los niños ya en cama. Tenemos que hablar, dijo, sirviéndome vino tinto de bullas. Su voz era grave, como el tañido de las campanas de la catedral. Isabel propone un arreglo: te pago una indemnización generosa, y te vas a otro sitio. Madrid, Barcelona. Donde seas libre. El vaso se me resbaló, manchando la mesa de Burdeos. ¿Me echas?, pregunté, la voz quebrada. Él negó, pero sus ojos evadían los míos. No es eso. Es protegerte. A ti, a los niños, al negocio. Si sigo así, lo pierdo todo. El dolor fue un puñetazo en el plexo solar. Me levanté, tambaleante, y subí a mi cuarto. Aún lo llamaba mío, aunque ahora dormía en su cama a ratos. Me tumbé vestido, mirando el techo agrietado como mi corazón. Recordé las palabras de mi terapeuta en Madrid: antes de huir, el amor no se negocia, Tomás. Se vive o se muere. Pero ¿y si el suyo era condicional? Pasé la noche en vela, oyendo el reloj de pared marcar horas como latidos agonizantes. Al amanecer, tomé una decisión. Empaqué una maleta pequeña, ropa, el reloj que me regaló, una foto de los quintillizos en la playa de los Alcázares. Dejé una nota en la cocina: te amo lo suficiente para dejarte volar. Cuida de ellos. Tomás. Salí al jardín, donde el rocío perlaba las hojas como diamantes rotos, y llamé un taxi. El conductor, un veterano de las huertas, charló de fútbol, el Real Murcia contra el Cartagena, mientras yo miraba por la ventana las torres mudéjar desdibujarse en la niebla. Me instalé en un hostal barato cerca de la Plaza de Toros, un cuchitril con colchón hundido y vistas a un callejón donde gatos maullaban como almas en pena. Llamé a un viejo amigo de Chueca, que me ofreció un sofá en Barcelona. Vuelve, cabrón. Aquí hay vida. Pero no podía. Murcia me había marcado, su calor, su río, sus olivos retorcidos como mis secretos. Encontré trabajo temporal en una guardería de El Palmar, cuidando niños de familias humildes que no preguntaban por pasados. Los días eran un borrón de pañales y canciones, pero las noches. Las noches eran abismos. Enrique me buscó. Primero, mensajes: vuelve. No puedo sin ti. Luego, flores, un ramo de romero y naranjas de su huerta, entregado por un mensajero que balbuceó del Señor. Ignoré todo, hasta que apareció en la guardería una tarde de lluvia torrencial. Parado bajo un paraguas negro, empapado como un náufrago, con los ojos rojos de insomnio. Tomás, por favor. Los niños lo miraron curiosos, y mi corazón se partió. Lo llevé a un café cercano, La Tapa Murciana, donde el aroma a caldero y migas de pastor nos envolvió como un abrazo. Pidió 2 cafés solos, fuertes como su acento huertano. Los niños te echan de menos. Yo estoy perdido. Confesó las semanas de infierno, Isabel tomando el control del negocio, amenazando con desheredarlo, inversores retirándose como ratas de un barco, noches bebiendo solo, mirando fotos nuestras en el móvil. Pensé que te protegería yendo, pero me destruiste al irte. Eres mi verdad, Tomás. Sin ti, soy la cáscara que todos esperan. Lloró entonces, un hombre de hierro derritiéndose en público. La dueña del café, una mujer robusta con delantal floreado, nos miró con piedad y nos dejó solos.
Yo tomé su mano sobre la mesa pegajosa, sintiendo las callosidades de sus anillos falsos. No puedo ser tu secreto eterno, dije. Quiero caminar contigo por la Alameda, besarte en la Plaza de las Flores, sin miradas de reojo. Él asintió, feroz. Entonces luchemos. Juntos. Regresé esa noche, no como niñero, sino como compañero. Despedí a la niñera de Yecla con una carta de agradecimiento y un bono generoso. La mansión revivió, risas en la cocina, donde Enrique intentaba, y fallaba, hacer una paella valenciana, paseos por el Puente de los Peligros, con los quintillizos correteando como patos en el río. Pero la batalla apenas empezaba. Isabel no se rindió, organizó una intervención familiar en el Cortijo de Lorca, invitando a curas y tíos devotos. Es una posesión demoníaca, escribió en un email que Enrique me mostró, riendo con amargura. Fuimos, mano a mano, enfrentando un tribunal de rostros arrugados por el sol y el rencor. Hermanito, piénsalo por los niños, suplicó Isabel, con crucifijo al cuello. Enrique se plantó, mis hijos tienen 2 padres que los aman. Y Tomás es familia. El silencio fue ensordecedor, roto solo por el balido de cabras lejanas. Salimos victoriosos, pero heridos, un tío nos escupió pecadores al partir. La primavera trajo alivio y tormentas. Murcia floreció en Azahar, perfumando las calles con promesas de redención, pero para nosotros, cada paso era una prueba. Enrique vendió parte de las acciones a un inversor progresista de Valencia, un hombre abiertamente aliado LGTB, que vio en nuestro escándalo una oportunidad de marketing moderno. Somos la nueva cara de la exportación murciana, auténticos, sin filtros, bromeó en una rueda de prensa en el ayuntamiento, con mi mano en la suya bajo la mesa. Los flashes de cámaras locales destellaron como estrellas, y por primera vez, sentí el orgullo de ser visto. Pero la sociedad no cambia de la noche a la mañana. En el supermercado, una vecina de la pedanía de Corbera me lanzó un carrito a propósito, fuera, sodomita. Enrique, testigo, la confrontó con calma murciana, señora, en esta tierra cabemos todos, como los romanos y cartagineses en las fiestas. Ella se fue murmurando, pero el incidente me dejó temblando. Esa noche, en la cama, me acurruqué contra él, tengo miedo. Él me besó la frente, su barba raspando como arena de playa. Yo también. Pero el miedo es el precio de la libertad. Los quintillizos, ahora 3añeros, empezaron a notar. Javier, el más sensible, me preguntó en un baño, ¿por qué papá Enrique te besa como a mamá en las fotos? Sonreí, arrodillándome a su altura, porque el amor no tiene reglas, mi cielo. Solo corazones. Le conté cuentos adaptados, príncipes que se besaban sin princesas, reyes que gobernaban con 2 coronas. Ellos absorbían, inocentes, jugando con muñecos que se casaban en bodas improvisadas bajo el limonero. Mi familia fue el siguiente campo de batalla. Viajé solo a Totana, a la casa de mi infancia, un adosado humilde con azulejos de la Mancha y olor a guiso de conejo. Mi madre me recibió con brazos abiertos pero ojos cautos, mi hermana con un abrazo tieso. Hemos rezado por ti, dijo madre, ofreciéndome un vaso de agua de la fuente del pueblo. Hablé sin filtros, de Enrique, de los niños, de cómo el amor me había salvado del vacío. Mi hermana lloró, mamá, déjalo ser feliz. Mira lo que ha sufrido. Madre, endurecida por décadas de misas en la Basílica de la Cabeza, titubeó. Al final, me bendijo con un rosario, si te hace daño, vuelve. Pero ve, hijo. Vive. Regresé con una paz frágil, y Enrique me esperó en la estación de Orihuela Murcia con un ramo de margaritas silvestres del camino. Bienvenido a casa, dijo, y me besó en el andén, público y desafiante. Un grupo de adolescentes aplaudió, un viejo gruñó. Pero éramos libres. El clímax llegó en junio, durante las fiestas de cartagineses y romanos. Murcia se transforma, tambores retumban en las calles, antorchas iluminan la noche, y el espíritu pagano desafía al cristiano. Enrique y yo decidimos participar, no como espectadores, sino como parte del desfile. Vestidos de legionarios romanos, con túnicas rojas y laureles en la cabeza, empujamos el carro de los quintillizos disfrazados de cupidos. La multitud rugía, pero cuando nos tomamos de la mano en la plaza de Santo Domingo, un silencio cayó. Luego, aplausos dispersos, silbidos, un viva el amor,
de un grupo de jóvenes del colectivo Lambda. Pero no todos celebraban. Un borracho, hinchado de sangría, nos lanzó una botella, maricones, fuera de nuestra fiesta. El vidrio se estrelló a nuestros pies, astillando el pavimento. Enrique me protegió, empujándome atrás, y enfrentó al hombre: esta es nuestra ciudad, cabrón. Nuestra historia. La policía intervino, pero el daño estaba hecho. Esa noche, en la cama, con un corte en la ceja de Enrique, rompí. No puedo más. Esto nos matará. Él me abrazó, sangre y sudor mezclados. No. Nos hará más fuertes. Mañana, lo denunciamos. Y seguimos. Fue el momento de quiebre, de víctimas a guerreros. Al día siguiente, dimos una entrevista a Onda Regional. Somos dos hombres enamorados, padres de 5 niños maravillosos. Murcia nos vio nacer, ahora, nos ve amar. Las respuestas fueron mixtas: apoyo de barrios como el Carmen, odio de pedanías conservadoras, pero algo cambió. Vecinos dejaron notas en la puerta: ánimo, chicos. Un cura progresista de la parroquia de San Andrés nos invitó a misa, bendiciendo nuestra unión en privado. El verano nos trajo curación a cuentagotas. El calor de julio convertía las calles en hornos, pero nosotros huíamos a la costa cálida, fines de semana en Águilas, donde el mar Mediterráneo lavaba pecados con sus olas turquesas. Alquilamos una cala privada, y allí, con los quintillizos chapoteando en la orilla, Enrique y yo renovamos votos informales, anillos de plata comprados en un orfebre de Ceejín, grabados con por siempre, Murcia. Hicimos el amor en la arena al atardecer, con el sol hundiéndose como una hostia en el horizonte, y por primera vez, no temí ser visto. De vuelta, el negocio de Enrique floreció paradójicamente. El escándalo atrajo prensa nacional, artículos en El País sobre la pareja gay que revoluciona la huerta murciana. Inversores europeos, de Holanda, de Alemania, mordieron el anzuelo, viendo en nosotros un símbolo de diversidad. Vendimos naranjas orgánicas y orgullosas, con campañas que mostraban a los quintillizos mordisqueando frutas bajo nuestro abrazo. Isabel, derrotada, se retiró a Alicante con una disculpa a medias: no lo entiendo, pero si te hace feliz. Mi madre visitó en agosto, trayendo empanadas de pistacho de Totana, jugó con los niños, y al partir, me abrazó: eres mi hijo, gay o no. Reza por mí también. Pero la curación no era lineal. Yo sufrí ataques de pánico, noches en que soñaba con el rechazo, despertando sudado, con Enrique consolándome como a un niño. Él, por su parte, lidiaba con la culpa del duelo: a veces, echo de menos a Carmen, y me odio por ello. Hablábamos entonces, crudos, en el porche bajo las estrellas de la Vía Láctea visible en noches claras. El amor no compite, le decía. Ella te dio estos hijos, yo, esta vida. Terapia de pareja en Murcia, con un psicólogo del Hospital Morales Meseguer que entendía el alma huertana, nos salvó. Sesiones donde llorábamos, reíamos, y salíamos más unidos. Los niños crecieron ante nuestros ojos. A los 4, corrían por la casa como vientos del poniente, exigiendo cuentos de papá Tom y papá Enrique. Les enseñamos valores: el amor es como el Segura, fluye, a veces se desborda, pero siempre encuentra su cauce. Miguel pintó un dibujo para la escuela: 2 figuras de palo con corona, sosteniendo manos, y el maestro lo colgó en el tablón, desafiando miradas ceñudas. Isabel pagó su precio en silencio. Su marido la dejó por una aventura, ironía cruel, y volvió a Murcia, sola, buscando refugio en la mansión. La recibimos, no por perdón inmediato, sino por sangre. He sido una idiota, confesó una noche, con una copa de vino en la mano. Miedo al que dirán. Enrique la abrazó: todos lo tenemos. Poco a poco, se unió, babysiteando, cocinando calderos para fiestas. Su OIHN se disipó como niebla matutina, dejando una tía que, al fin, amaba sin condiciones. Yo, Tomás, encontré mi voz. Me uní al colectivo Lambda de Cartagena, hablando en charlas sobre ser gay en la huerta: no somos importados, somos del barro de esta tierra, como el vino de Jumilla. Enrique me acompañaba, orgulloso, donando a causas. El dinero no compraba paz, pero sí plataformas, becas para niños LGTB, campañas contra la discriminación en pedanías. En otoño, con las vendimias tiñendo las viñas de púrpura, enfrentamos el último eco del pasado.
Javier, mi ex, escribió desde Madrid, vi tu historia en la tele. Enhorabuena. Yo. Sigo fingiendo. Respondí con honestidad, rompe las cadenas, amigo. La vida es demasiado corta para mentiras. No volvió a escribir, pero imaginé su liberación, un eco de la mía. El año cerró con una quietud ganada a pulso. Murcia en diciembre es un tapiz de luces navideñas en el puente viejo y belenes vivientes en la plaza de las monjas, donde pastores con zurrones recitan villancicos panochos. Nosotros armamos el nuestro en el salón, figuras de barro de Molina de Segura, con los quintillizos como reyes magos en miniatura. Enrique y yo bailamos un paso doble torpe alrededor del árbol, riendo cuando pisamos pies ajenos, y por primera vez, la casa olía a familia verdadera, pino, turrón y amor sin fisuras. No fue un final de cuento, la vida no lo es. Quedan miradas torcidas en el mercado, llamadas anónimas con insultos, noches en que el fantasma del rechazo susurra. Pero hemos aprendido a ignorar, a caminar de la mano por la Rambla, a besar en terrazas de la calle Trapería, a criar hijos que crecerán sabiendo que el amor es un espectro amplio como el cielo sobre la Sierra de Espuña. Una mañana de Reyes, con el Segura helado por un frío atípico, los quintillizos irrumpieron en la cama, trepando como monos en olivo. «Papás, mirad», gritó Pablo, agitando un caramelo. Enrique y yo nos miramos sobre sus cabezas revueltas, sonriendo con esa complicidad que solo el fuego forja. «Feliz vida», murmuró él, besándome entre rizos. Yo asentí, el corazón pleno. Y mientras el sol subía, dorando las colinas de Limoneros, me pregunté, ¿qué es la normalidad, sino el coraje de ser uno mismo en una tierra que te vio nacer y te enseña a volar? Murcia, con sus secretos enterrados en huertas y sus verdades gritadas en fiestas, nos había dado todo, dolor, redención, un amor que no pide permiso. Y en ese amanecer, con 5 risas como campanas, supe que lo habíamos ganado. No por ser millonarios o niñeros, sino por ser, simplemente, nosotros.